און מ'האלט דא אזוי, מ'האלט דף י' עמוד ב', עס איז געשטאנען אין די משנה אז, so נעכטן האט מען גע cover ט אז כל שחבתי בשמירתו הכשרתי את נזקו, הכשרתי במקצת נזקו, חבתי בתשלומי נזקו כהכשר כל נזקו, די ערשטע צוויי הלכות אין די משנה, אז אויב אז אויב די, אז אויב איך, יא, אזוי רעדט ער, עפעס וואס איך בין געווארן, עפעס וואס איך בין מחיוב אפצוהיטן, בין איך liable פאר די damage וואס ס'האט געמאכט. איז אונז האמיר דאס געשמועסט אז למשל מ'רעדט אז מ'האט געגעבן א קינד א שור אדער א בור צו היטן, וואס דעמאלטס איך בין מחיוב צו היטן מיין שור, איך בין מחיוב צו היטן מיין בור, און ממילא בין איך liable פאר די damage וואס די בור און די שור גייען טון אויב איך האב עס אויב איך האב עס נישט געהיטן, וואס הייסט למשל וואס איך האב עס נישט געהיטן? איך האב עס איבערגעגעבן פאר א קטן צו היטן, דאס מיינט אז איך האב נישט געלאזט קיין responsible adult צו היטן מיין מזיק. פיין. און נאכדעם האבן מיר געזען, דאס דאס איז געווען די ערשטע סוגיא וואס מיר האבן נעכטן געזען, און אונז האבן געזען א חילוק צו ס'איז א שור אדער א בור אדער אש, און אונז האבן געהאט צוויי מהלכים אין דעם, אדער א פארדעקטע אש, אדער א א אפענע אש, מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, און based אויף דעם איז ווי אזוי מען האט געלערנט שור און בור, צו די שור און בור זענען צוגעבינדן אדער נישט, דאס איז געווען די נעכטנדיגע ערשטע חלק פון די נעכטנדיגע שמועס. נאכדעם האבן מיר געזען אז אמאל קען איך טון עפעס נאר א חלק פון א היזק, און איך זיין responsible אויף די גאנצע היזק. למשל, איינער גראבט א בור פון ניין טפחים, קומט א צווייטער און לייגט צו נאך א טפח. די הלכה איז אז דער וואס האט צוגעלייגט די טפח איז מחיוב צו צאלן אלע היזקים אינגאנצן, מען דארף זיך נישט צעטיילן, עס איז דא א שיטה פון רבי, אונז גיימיר נישט מיט רבי, אז סיי היזק סיי מיתה דארף דער וואס האט צוגעלייגט די צענטע וואס האט געמאכט א new level בור, ער דארף צאלן די גאנצע היזק. דאס מיינט איינער וואס האט געטון נאר א חלק פון א פראבלעם, אבער די פראבלעם איז געטון די wrong חלק, ער האט געטון די צווייטע חלק, ווען ער וואלט געטון די ערשטע חלק, he would get away with it, למעשה ער האט געטון די צווייטע חלק. איז נאכדעם האט מען געזען כל מיני cases וואס די גמרא האט געוואלט צושטעלן דערצו, און למעשה מען נישט געבליבן מיט דעם. על כל פנים, איז יעצט גייען מיר צו די נעקסטע דין אין די משנה וואס שטייט אז חבתי בתשלומי נזקו, איך דארף צאלן תשלומי נזקו. וואס מיינט תשלומי נזקו? ס'מיינט נישט נאר איך דארף צאלן, וואס דאס מיינט אז א שור איז אריינגעפאלן אין מיין בור, די שור איז געווען טויזנט טויזנט דאלער, און די שור איז טויט יעצט דארף איך אים צאלן טויזנט דאלער, גייט די גמרא זאגן א חידוש, איך בין נישט מחיוב צו צאלן טויזנט דאלער, איך בין מחיוב צו צאלן, ער דארף care נעמען פון די נבילה, נעכטן האב איך שוין גע mention ט די דין, נעכטן האב איך געמאכט אביסל א mistake אבער, איך דארף, איך וועל באלד מתקן זיין, איך וויל פשוט נישט יעצט confuse ן, אבער כפנים די דין איז אז אויב א שור פאלט אריין אין מיין בור, איז איך דארף דיך נישט געבן קיין טויזנט דאלער, איך דארף דיך געבן מ'וועט באלד זען ווער ס'איז מחיוב ארויסצושלעפן די טויטע שור פון די בור, אבער על כל פנים דו דארפסט נעמען די שור, דו מאך whatever money you can make on it, און די rest דארף איך דיך צאלן. בית דין גייט שאצן וויפיל איז די טויטע שור ווערט, ווייל טויטע שור קען ווערן זיין ווערט אסאך געלט, יא, סוף כל סוף ס'איז dog food, ס'איז לעדער, ס'איז דא זאכן וואס מ'טוט מיט דעם, so ס'איז נישט אינגאנצן worthless, so די חילוק, ס'איז גייט זיין obviously א ריזיגע חילוק, די חילוק דארף איך דיך צאלן, אבער דו דארפסט care נעמען פון די טויטע בהמה, איך וועל דיר צאלן די difference. דאס זעט מען דא תשלומי נזקו, לערנט די גמרא איז א לשון פון תשלומין, פון משלים זיין. ס'איז נישט נאר payment. חבתי בנזקו לא קתני אלא בתשלומי נזקו. תנינא להא דתנו רבנן. תשלומי נזק, אז ס'שטייט מ'דארף צאלן נזק מלמד שהבעלים מטפלים בנבילה. אז די בעלים, די בעל השור, דארף מטפל זיין בנבילה. מנא הני מילי אמר רב אמי דאמר קרא, מ'גייט ברענגען פיר פסוקים פון דעם. מכה נפש בהמה ישלמנה, שטייט אז איינער, א מענטש, א אדם המזיק, מען דארף pay ען attention צו ווי יעדע פסוק קומט פון, ווייל די גמרא גייט מאכן צריכות'ס. so, די די ערשטע פסוק רעדט מען דא אז א מענטש האט איז האט זיך אויפגערעגט אויף זיין חבר'ס שור, גענומען א sledgehammer און ער האט אים געהארגעט. איז דעמאלטס, דארט שטייט מכה נפש בהמה ישלמנה, איינער וואס שלאגט א בהמה דארף צאלן. אל תקרי ישלמנה אלא ישלימנה, ער דארף משלים זיין, ער דארף משלים זיין די חילוק צווישן די טויטע שור און די לעבעדיגע שור, איז דאס איז די ערשטע פסוק, רב כהנא אמר מהכא, דא רעדט מען ביי שומר שכר, אז די הלכה איז אז שומר שכר איז פטור פון אונסין, אבער איז מחיוב אין גניבה ואבידה, יעצט אויב אם טרף יטרף, יביאהו עד, הטריפה לא ישלם, איז עד הטריפה ישלם, טריפה עצמה לא ישלם, ווען מען דארף צאלן, א אופן ווי מען דארף צאלן, איז דארף מען נישט צאלן די טריפה, עד הטריפה ישלם, מען דארף צאלן די חילוק פון די טריפה און די, און די, און די, לאמיר זאגן עס איז געווען דארט א פשיעה, און וועגן דעם איז געקומען א א א א איז השם יששכר, יא, איז געווען דא א פשיעה, וועגן דעם וועגן איז וועגן ער האט פושע געווען, ער האט געלאזט די טיר פון די cage אפן פון די פון די gate, נישט קיין cage, מ'רעדט נישט קיין, מ'רעדט פון די די gate פון זיין backyard אפן, איז געקומען א וואלף ביינאכט און האט פארציקט א א א א בהמה, יא, so האט עס געהארגעט ער האט נאכנישט געגעסן, יעצט איז נעמט מען די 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 שעפעלע, איז די שעפעלע האט וואל וואס מ'קען פארקויפן, איז דא לעדער וואס מ'קען מאכן דא? ס'דא זאכן וואס מ'קען טון, right? מ'קען געבן פאר די dog food ווי מ'האט געשמועסט. איז די הלכה איז אז עד הטריפה לא ישלם, ביז די טריפה אליין דארף מען נישט צאלן, אבער פון דארטן ווייטער דארפסטו צאלן, right? so דאס איז די נאך א פסוק ווי דו זעסט אז מ'דארף נישט צאלן די טריפה אליין. חזקיה אומר מהכא, והמת יהיה לו, ביי א בור שטייט, ער רעדט ביי א שור אדער ביי א בור, נישט קלאר, ביי שור, רש"י זאגט ער רעדט ביי שור, אז א שור שטויסט א אנדערע שור, איז המת יהיה לו, זאל די מת זיין פאר אים, פאר וועם? לניזק, פאר די ניזק. וכן תנא דבי חזקיה והמת יהיה לו לניזק. גמרא אתה אומר לניזק אינו אלא למזיק, אז basically איך דארף דיך צאלן טויזנט דאלער און איך באקום די טויטע בהמה. אמרת לא כך היה, ניין נישט אזוי איז. גמרא מאי לא כך היה, וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא אמר אביי אי סלקא דעתך נבילה דמזיק הוה, אויב דו וואלסט געוואלט זאגן אז די נבילה באלאנגט פאר די מזיק, וואס דאס איז וואס יעדער איינער וואלט געמיינט ביז היינט, אז א בור, אז מיין אקס שטויסט דיין אקס, וואס טוט מען מיט די טויטע בהמה? וואס איז א חילוק, right? דארפסט מיר געבן טויזנט דאלער, טו מיט דעם וואס דו ווילסט. יא, אזוי וואלסטו געמיינט ביז יעצט. איז אויב גייסטו ווייטער אזוי מיינען, והמת יהיה לו מיינט אז די מזיק באקומט די אקס, די טויטע אקס, ווייל ער געבט טויזנט דאלער, איז די טויטע אקס קען ער נעמען, עס גייט קיינעם נישט אן וואס מען טוט מיט דעם. זאגט די גמרא, אויב אזוי לכתוב רחמנא שור תחת השור, וואס געדארפט שרייבן שור תחת השור, שטייט אין די פסוק, או נודע כי שור נגח מתמול שלשום, אויב אויב אזוי שטייט אין די לשון הפסוק אז מען רעדט פון א מועד וואס האט געשטויסן, ולא ישמרנו בעליו, און די בעלים האט אים נישט געהיטן, שלם ישלם שור תחת השור, דארף ער צאלן שור תחת השור, והמת יהיה לו, און ער זאל האבן די טויטע נבילה. זאגט די גמרא, אויב ס'מיינט סך הכל, אויב והמת יהיה לו מיינט אז די מזיק באקומט די נבילה, איז וואס זאגסטו מיך והמת יהיה לו, למאי נפקא מינה? זאג שור תחת שור, וואס וועט זיין מיט די נבילה, who cares? יא, פשוט. אלא מאי דו זאגסט והמת יהיה לו מיינט ניין, שור תחת השור חוץ פון וואס והמת יהיה לו. והמת יהיה לו מיינט נו, יעצט גייט מען געבן די נבילה פאר די בעלים, דער וואס האט גע own ט די שור, ער זאל ווייטער נעמען די שור, איז די חילוק פון דעם ביז דאס, און פון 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 נעכטן ביז היינט, דאס איז שור תחת השור דארף איך אים צאלן. פיין. והמת יהיה לו, אבער נישט ממנו לניזק, וצריכא. דאי כתב רחמנא מכה בהמה ישלמנה ווען א מענטש האט מזיק געווען א בהמה דארף ער צאלן, אז דארט קען ער משלים זיין און ער דארף נישט געבן קיין נייע אקס, הונדערט פראצענט א brand new אקס, דעם וואלט איך געזאגט משום דלא שכיחא. ס'איז נישט שכיח, און וועגן דעם איז נישט שכיח א מענטש זאל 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 הרג'נען א שור בידיים. איז וועגן דעם, אין אזא case, איז דער גייט מען נישט גיין קויפן א נייע אקס, איז די תורה דיך נישט מחייב. אבער אין א case ווי דו האסט געדארפט expect ן, אבער יא, אין א case וואס, אין א נארמאל, אייביג די מער שכיח א case איז, איז די מער דארף מען legalize ן די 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 process וואס מען טוט מיט דעם, right? איז יעצט אזוי, א מענטש האט האט זיך אויפגערעגט אויף זיין חבר שור האט אים געהארגעט מיט א sledge hammer, נישט פון דעם רעדט מען דא, ממילא די תורה גייט נישט דא מאכן א דין אז מען דארף קויפן א נייע שור, וועגן דעם לאזט דיך די תורה נאר צאלן די חילוק, אבער א case פון איינער געבט א שומר וואס דאס איז אסאך מער שכיח אז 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 בהמות טרייפה, יא טרייפה, אז איינער אז א בהמה ווערט פארציקט, איז דאס איז מעשה בכל יום, יעדער איינער וואס האט וואס האט שעפסעלעך האט אויך א watch dog, פארוואס? ווייל אויב דו גייסט נישט האבן א watch dog גייט קומען א גייט קומען וועלף ביינאכט whatever איז און זיי גייען טורף זיין די בהמות, און ממילא דאס איז מער שכיח, וואלט איך געוואלט מיינען עפעס איז מער שכיח דארף מען מער legalize ן די procedure וואס מען טוט, און וועגן דעם דארפסטו קויפן, וואלט די הלכה געדארפט זיין א שומר וואס האט געלאזט די טיר אפן א טרייף און א וואלף האט געקענט אריינקומען, איז אזא אופן דארפסטו צאלן א נייע בהמה, דו קענסט נישט צאלן נאר די חילוק. יא וועגן דעם דארף איך סיי די הלכה זאל שטיין, וועגן דעם דארף איך די הלכה זאל אויכעט שטיין ביי טרייפה, ס'איז נישט גענוג אז ס'שטייט נאר ביי אדם דאזיק שור, פיין און ווען ס'שטייט נאר ביי טרייפה וואלט איך געזאגט אז א טרייפה סוף כל סוף איז דארט you can get away with it, ווייל דארט די מענטש האט גארנישט געטון, די מענטש איז נישט אזא גרויסע מזיק, איך האב גארנישט געטון, איך האב סך הכל by default איז די בהמה איז געשען דא עפעס, אבער ווען א מענטש טוט עס בידיים איז ער א גרויסע מזיק, איז ווען א מענטש טוט עס בידיים וואלט איך געוואלט מיינען דא דארף ער יא צאלן א גאנצע אקס, דאס מיינט א צריכותא אז איך דארף האבן ביידע, יעדע איינס האט א סברה וואס די אנדערע האט נישט, איינס איז א היזק דממילא, און און מצד אחד איז דא איינס איז א היזק וואס וואס איז שכיח, און וועגן עס איז שכיח וואלט איך געוואלט מיינען אז ער דארף צאלן הונדערט פראצענט, עס איז נישט גענוג אז meaning ביידע cases דארף מען צאלן 100%, אבער ווען איך זאג 100% מיינט דארף צאלן א נייע אקס, יא, וועגן וועגן ס'איז שכיח, עפעס איז שכיח דארף מען זיין מער פארזיכטיג, דאס איז די סברה פארוואס פארוואס ס'דארף שטיין ביי שומר שכר ביי טריפה אז דארף שטיין קא משמע לן אז ניין, דארט איז גענוג נאר די נבילה, און די אנדערע סברה פון א מענטש וואס איז מזיק א שור איז דא א סברה פון זאגן אז א מענטש איז מזיק בידיים okay דאס איז עפעס וואס דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך און ממילא איז איז עס בידיים איז ער מער א מזיק איז דארפסטו דארט יא צאלן 100% אזוי וואלט איך געוואלט מיינען קא משמע לן אז נישט. דאס איז אונזער צריכות די ערשטע חלק פון די צריכות וועגן דארף מען האבן די צוויי יא וצריכא ווי זעמער אונז דא? וצריכא, דכתב רחמנא בהמה כבהמה ישלמנה משום דלא שכיחא אבל טריפה דשכיחא אימא לא, צריכא, ואי אשמעינן, טריפה משום דממילא, מכה בהמה דבידיים אימא לא. פיין, ואי אשמעינן הני תרתי, וואלט איך געזאגט משום דלא שכיחא, הא משום דלא שכיחא והא משום דממילא. וועגן דעם דארף שטיין די צוויי. אבל והמייתי עילוי ביי א שור וואס האט מזיק געווען אנדערע שור, וואס דאס איז סיי שכיחא סיי בידיים, דהיינו ס'איז מיין בהמה וואס האט עס געטון, אימא לא, דארט וואלט איך געוואלט מיינען אז ס'איז סיי ס'האט ביידע חסרונות. סיי מיין אקס האט בפועל געטון א היזק, ס'איז נישט אזוי ווי א שומר שכר וואס די היזק איז געשען by default. דא דא איז נישט געשען, דא ביי א שומר שכר ביסטו חייב ווייל דו האסט נישט געטון עפעס, יא ווייל דו האסט נישט געהיטן, ס'איז נישט ווייל דו האסט יא געטון עפעס. אבער דא ביי שור, דיין שור האט מזיק געווען, סיי דיין שור האט געטון עפעס, האט יא געטון, און סיי ס'איז א דבר וואס איז זייער שכיח, איך וואלט געוואלט מיינען אז אין אזא case דארפסטו צאלן, אזא היזק האסטו געדארפט expect ן, און דו האסט עס געטון א גרויסע היזק, איז וועגן דעם דא האסטו צאלן א גוטע נארמאלע אקס, דו קענסט נישט צאלן סתם איך זאגן נעם די נבילה און איך צאל דיר די חילוק. וועגן דעם דארף שטיין אין אזא case המעשי הלוי. אויב ס'וואלט נאר געשטאנען שור, וואלט איך געזאגט משום דממונא קא מזיק, אבל הכא דבגופיה קא מזיק, אימא לא צריכא, און ווען ס'שטייט נאר שור, אז מיין שור שטויסט דיין שור, אז מ'קען צאלן די נבילה, וואלט איך געזאגט אז דארט למעשה איז נישטא קיין human factor involved. דארט איז די מענטש נישט די מזיק. ווייל סיי איינער וואס שלאגט זיין חבר'ס אקס מיט א sledgehammer, און סיי איינער וואס איז א שומר און ער איז negligent, איז די צוויי מענטשן איז א מענטש involved. און וועגן דעם וואלט איך געזאגט, okay, ווען דו ביסט involved, דו ביסט personally involved, דא דארפסטו צאלן 100%. אבער ווען דיין אקס איז אפשר נישט. קא משמע לן, מ'האט אלע cases, אלע bases covered. סיי ממילא, סיי בידיים, סיי ביידע צוזאמען, אלע פון זיי, און סיי אדם דאזיק שור, אלע די cases זענען שטייען דא בפירוש, אז אין יעדע case פון היזק, היזק איז די הלכה אז מען צאלט ישלימנה, מען דארף נאר משלים זיין. דאס מיינט אז דיין בהמה, ווי boils down למעשה, דיין בהמה פאלט אריין אין מיין בור, דארף איך דיך נישט געבן א נייע בהמה. דו נעמסט דיין בהמה, דו, you see what money you can make for it, און I pay the difference. אזוי איז די הלכה ביי היזק. פיין, אמר ליה רב כהנא לרב, אלא טעמא דכתב רחמנא והמסית יהיה לו. איז למעשה איז דא א bunch פסוקים דא וואס קומען אונז זאגן אז דאס איז די הלכה. נו, לאמיר זאגן די תורה זאגט נישט דאס. וואלט נישט דאס געווען די הלכה anyway? טראכט אריין. איך מעג צאלן בשווה כסף. די הלכה איז, אונז האבן שוין געשמועסט, אז איך קען צאלן שווה כסף. נו, איך קען צאלן שווה כסף, איז וואס דארף איך, איך קען דאך טון וואס איך וויל. איך קען דאך געבן rubber duckies האבן מיר געשמועסט. איז קען איך דיך געבן א נבילה, וואס קומסטו מיר דא זאגן? קענסט מיר דא זאגן פיר, דריי, דריי אדער פיר פסוקים, as many מ'האט יעצט געהאט, וואס קומען אונז זאגן דער חידוש אז מ אז אז די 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 נבילה גייט צו די צו די ניזק. נו, לאמיר זאגן איך האב נישט דער פסוק, און איך וויל צאלן יעצט מיט א נבילה, קענסט מיך stop ן? קענסט מיך נישט stop ן. ישיב לרבות שווה כסף אפילו סויבן. און וואס זאלסטו האבן דריי גרויסע פסוקים מיט א גאנצע צריכות זיי מיך צו זאגן ווען מען קען יא ווען מען קען נישט און א ממילא מיט א דאס. איך קען anyway צאלן מיט וואס איך וויל. וואס דארף איך האבן די גאנצע זאך? און זאגט זאגט רב ניין. ענטפערט אים רב, אוודאי קענסטו צאלן שווה כסף. ס'איז נישט די issue אבער. די שאלה איז פאר וועם באלאנגט עס? ביסט גערעכט דו קענסט, אויב דו ווילסט קומען אין בית דין שלעפן די בהמה פון ארויס פון די בור, אריינברענגען אין בית דין, evaluate ן, מאכן די גאנצע headache, no problem. די שאלה איז נישט דאס קומט דיך די פסוק דא זאגן, די פסוק זאגט אז ער באלאנגט, ס'איז קיינמאל נישט נישט באלאנגט פאר די ניזק. ווען דיין אקס איז אריינגעפאלן אין מיין בור, איז עס געבליבן דיין אקס. לאמיר זאגן יעצט די אקס, ס'האט גענומען א וואך ביז דו האסט עס ארויסגעשלעפט פון מיין בור. ס'איז דיין פראבלעם, ס'איז נישט מיין פראבלעם. יעצט קענסטו עס נאר פארקויפן פאר האלב פרייז. ס'איז דיין פראבלעם. נישט מיין issue. און דאס, מצד שני, אויב איך וואלט געזאגט אז איך צאל אלס שווה כסף, איז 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 וואלט געווען די וואלט געווען די מעשה פארקערט. דארף איך, די מזיק, די בעל הבור, דארף איך ארויסשלעפן די בהמה, איך דארף hire ן א קאמפאני מיט א crane ארויסשלעפן די בהמה, מען דארף ברענגען, איך דארף ברענגען די בהמה בית דין, איך גיי זארגן צו פארקויפן די בהמה יענע טאג, פאר די maximum price וואס איז נאך פריש, מען קען עס נאך פארקויפן פאר whatever it is, פאר אסאך מער געלט. איז דאס איז די חילוק, יא? קא משמע לן, ניין, קא משמע לן אז ווען דיין בהמה פאלט אריין אין מיין בור, ס'איז דיין issue. און whatever מען גייט, ווען דו גייסט ברענגען די אקס אין בית דין, whatever בית דין גייט עס evaluate ן, ניין, די פראבלעם איז אז לכאורה גייט מען עס evaluate ן based אויף די טאג פון וואס ס'איז געשטארבן, און whatever got lost in between איז your loss. דאס איז די ווארט. יא? וואס איז? Why is it not fair? ניין, דאס איז ניין, דאס נעם עס ארויס יענע טאג. דאס איז נאכאמאל, והמעשה יהיה לו, והמעשה יהיה לו, קומט און דאס איז קומט אונז דאס אויסלערנען, אז די די נבילה האט באלאנגט פאר דיך all along, פאר די ניזק. ס'איז דיין אקס, ס'איז קיינמאל נישט געווארן אויס דיין אקס. און whatever, און איך בין געווארן אין דיך מחיוב צו צאלן די difference אין די מינוט וואס איז געשטארבן. און די difference פון וואס איז געשטארבן ביז דו האסט אפגעמאכט צו ארויסשלעפן פון די בור איז דיין issue. און דאס איז א ריזיגע חידוש. דאס וואלט איך נישט פארשטאנען פון אז איך קען צאלן מיט שווה כסף. Beautiful. לאמיר זען די conversation אינעווענדיג. איז געשטארבן? פחת נבילה. איז יא אמר רב כהנא לרב אלא טעמא דגזר רחמנא והמעשה יהיה לו אי לאו הכי הוה אמינא נבילה דמזיקא והשתא אית ליה לדידיה כמה טריפות יהיב ליה אויב איך האב פינף טריפות קען איך דיך צאלן דאמר מר ישיב לרבו שווה כסף ולסוהרים נו דידיה מיבעיא איך דארף א פסוק מיך צו זאגן אז איך קען דיך צאלן מיט דיין אייגענע טויטע אקס איך קען דיך צאלן מיט ראובן'ס טויטע אקס, איך האב דאך דא א בור, יא? איך האב א גאנצע pile מיט נבילות, איך קען דיך צאלן מיט די גאנצע pile פון נבילות קען איך דיך צאלן, איך דארף א פסוק איך קען דיך צאלן מיט דיין נבילה? ניין, זאגט ער, ניין, לא נצרכא אלא לפחת נבילה, אויב די נבילה איז ווייניגער געווארן, זאג איך דיך אז די נבילה איז אייביג געבליבן דיינס, דאס איז א ריזיגע חידוש, אז ס'איז נישט פשט איך צאל עס אלס payment, ס'איז נישט קיין payment, ס'איז דיינס, איך דארף צאלן די difference. ס'איז א מורא'דיגע ווארט, די ווארט איז אז איך צאל נישט קיין payment, ווען איך געב דיך דיין נבילה געב איך דיך נישט קיין payment, ס'איז דיינס. ווען ס'איז א payment וואלסטו געדארפט evaluate ן פון נעכטן פון היינט, ניין, ס'איז דיינס, און איך בין געווארן דיך מחיוב צו צאלן ביי די מאמענט ס'איז געשטארבן, whatever, לאמיר זאגן די טויטע אקס, א טויטע אקס איז ווערט 300 דאלער, און א טויטע אקס א וואך שפעטער איז ווערט 150 דאלער, איז איך למעשה דארף דיך נאך צאלן די חילוק פון 300 ביז 1000, איך דארף דיך נישט צאלן פון 150 ביז 1000. פיין. זאגט די גמרא לימא כתנאי, לימא פחת נבילה תנאי, עס קען זיין ס'איז מחלוקת תנאים דתניא אם טרף יטרף יביאהו עד, אז אויב א בהמה איז פארציקט געווארן ביי א שומר שכר דארף מען ברענגען עד, וואס מיינט עד? זאגט די תנא קמא יביא עדים שנטרפה באונס יפטר, סאו זיי ברענגען עדים און די הלכה איז אז ס'דא ארבעה שומרים, ארבעה שומרים מיט דריי הלכות, ארבעה שומרים, וואס זענען די ארבעה שומרים? שומר חינם, דאס מיינט איינער פארט אוועק און ער געט דיך זיין לייכטער, please watch עס ביז איך קום צוריק, דאס מיינט דו האסט נישט גענומען, יעצט וואס געשעט אויב עס ווערט גע'גנב'עט? איך בין נישט responsible. יעצט, זייער אנדערש, איינער גייט אוועק פאר פאר א וואך, און ער זאגט איך גיב דיך 200 דאלער, watch מיין לייכטער, דאס איז שוין עפעס אנדערש. Right? דעמאלטס אויב עס ווערט גע'גנב'עט איז יא דיין responsibility, וועגן דעם האב איך דיך געצאלט. Okay. און נאכדעם איז דא איינער וואס פרעגט, איך קען בארגן דיין לייכטער פאר א וואך, און דעמאלטס אפילו עס איז געהאט א armed robbery ביסטו נאך אלץ חייב, דאס איז די הלכה, א שואל איז חייב באונסין. און ס'מאכט אויך sense, און ס'איז נישט אזוי אפגעפרעגט, מ'קען עס פארשטיין אויך, יא? פיין. על כל פנים, למעשה איז דא רעדט מען פון א שומר שכר. איז דער שומר שכר שטייט אז די בהמה איז פארציקט געווארן, דארף מען ברענגען עד, און די שאלה איז דער עד, מ'ברענגט, איז מען חייב דא, איז מען פטור דא, וואס איז די מעשה? זאגט די תנא קמא יביא עדים שנטרפה באונס יפטר. ער זאל ברענגען עדים אז ס'איז געווען א אונס, אז ס'איז געווען א גוטע גט, ס'איז אלץ געווען אזוי ווי ס'איז געדארפט צו זיין, און finish, איז אונס נאר פטור, ווייל ס'איז א שומר שכר, און א שומר שכר איז פטור פון אונסין. אבער שלום און ניין, יביא ידידו לבית דין, ער זאל ברענגען די נבילה, פארוואס הייסט ידידו איז א גוטע קשיא, ער זאל ברענגען א, ער זאל ברענגען די ידידו, וואס קען מיינען א לשון פון עד וואס קען מיינען פארציקט, ער זאל ברענגען די ידידו צו בית דין. פארוואס ברענגט ער עס צו בית דין? מאכט א וואס זוכט וואס זוכט בית דין נבילות? ווייל מען וויל evaluate ן וויפיל ס'ווערט. ווייל ער גייט צאלן, מען רעדט נישט אז ער איז א אונס, ער איז נישט קיין אונס. ער איז נישט קיין פשיעה, whatever, עס איז א standard case, איז ער, לאמיר זאגן ער האט געלאזט די טיר אפן בפשיעה. און דא גייט ער צאלן, דארף ער ברענגען די נבילה אין בית דין, ווייל מען דארף evaluate ן די חילוק וויפיל מען גייט דא צאלן. נו, מאי לאו בהא קמיפלגי, מר סבר פחת נבילה דניזק הוי מר סבר פחת דמזיק הוי. לכאורה פארוואס זאגט נישט די תנא קמא אז מען ברענגט אז מען ברענגט אז מען זאל ברענגען די נבילה אין בית דין? די תנא קמא זעצט עס איין אויף א אופן ווי מען איז. פטור. מ'איז פטור, יא, ער זאגט אז די חילוק צווישן תנא קמא און אבא שאול איז נישט די טייטש וואס די ווארט עד מיינט, די שאלה איז פריער פון דעם, מען ליינט די פסוק אויף א אופן, די עד וואס מען ברענגט איז א סיבה וואס מען גייט פטר'ן אדער א סיבה וואס מען גייט מחייב זיין, right? דאס איז די שאלה. די תנא קמא זאגט ס'איז א סיבה וואס מען פטר'ט, פרעגט די גמרא בעצם פארוואס פארוואס ברענגט ער א פסוק וואס צו זוכן צו פטר'ן? לכאורה די פשטות איז אז מען רעדט אויב אז ער איז חייב, איז פארוואס פארוואס ברענגסטו דא א פסוק צו פטר'ן? ווייל ער האלט אז ס'איז נישטא קיין שום סיבה צו ברענגען דא צו ברענגען די בהמה דא, ער האלט אז אויף א אופן ווי מען צאלט וואס וואס איז דא פחת נבילה איז די מזיק'ס ביזנעס, ס'איז נישט די ניזק'ס ביזנעס, און אויב ס'איז די ניזק'ס ביזנעס איז יא, איין מינוט גיב מיך נאר א האלבע סעקונד. יא, איז יא זייער פשוט. איז די שאלה דא איז אז ער, די פסוק זאגט ברענג א עד, ברענג ברענג די עד, איז אבא שאול זאגט, הער מיך אויס, דו האסט געהאט א בהמה דא וואס איז געווען ווערד טויזנט דאלער, יעצט איז עס ווערד 300 דאלער, whatever, יעצט איז עס, דארף מען עס שאצן, איז דארף דער ניזק וואס קומט מיך נעמען אין בית דין, יא, ער ברענגט מיך, ווער נעמט מיך אין בית דין? איך קום נישט אין בית דין, איך קלאפ נישט אויף בית דין'ס טיר סתם אויפרוימען מיין services, איינער האט מיך געשלעפט אין בית דין, נו, דו שלעפסט מיך אין בית דין דארפסטו מיטברענגען די בהמה אז מען זאל זען וואס דיין תביעה איז, ווייל דיין תביעה איז נאר די חילוק. דאס איז אבא שאול. איז דער תנא קמא זעצט נישט איין ביי א אופן ווי מ'איז חייב, ווייל ער האלט אז ס'ארבעט נישט אזוי, ער האלט אז די מזיק, די שומר דא אין די case, איך קען עס נוצן קען זיין אלס אלס א form of payment, אבער אבער ס'איז מיין ביזנעס צו ברענגען די בהמה צו בית דין, נישט אז ער זאל ברענגען די בהמה אין בית דין, ס'איז whatever, די תורה גייט מיך נישט דא געבן עצות ווי אזוי איך זאל צאלן, מיך זאגן צו ברענגען rubber duckies אין בית דין, ס'נישט קיין נפקא מינה, מ'צאלט אלס אלס שווה אלס שווה כסף. ס'איז דא צוויי אנדערע וועגן פון עס אנקוקן. אויב די חילוק, ס'איז דא געווען א בהמה וואס איך האב דיר געגעבן פאר טויזנט דאלער, right? צו היטן. איז אזוי, אויב ווען די בהמה שטארבט דארף איך דיך צאלן 700 דאלער, איז דאס דיין פראבלעם. meaning, דו האסט א בהמה וואס וואס דו דארפסט מ'זאל evaluate ן דיין בהמה צו זען וויפיל איך דארף דיך צאלן. איז ממילא גייסטו ברענגען די בהמה אין בית דין, און דו זאגסט פאר בית דין okay, ער איז מיך שולדיג כך וכך, evaluate די בהמה ווייל דארף מיך צאלן די difference. אויב איך בין אויב איך בין דיך שולדיג טויזנט דאלער, גייסטו נישט שלעפן קיין בהמה, משוגע דארפסטו זיין. איך, אויב איך וויל, if I want get away with it, קען איך שלעפן די בהמה, ס'איז מיין issue, ס'איז נישט דיין issue, right? דו קומסט אין בית דין, צאל מיך א בהמה, צאל מיך טויזנט דאלער, דו שלעפסט נישט קיין נבילות. איז זאגט די גמרא, דאס איז די מחלוקת, וועגן דעם היות די וועג פון ליינען די פסוק וואלט implied אז די אז די ניזק דארף ברענגען די בהמה אין בית דין, איז זאגט די תנא קמא ניין, מען רעדט נישט פון אזא אופן, מען רעדט אז ער ברענגט א עד אז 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 מען רעדט נישט פון אן אופן ווי מען וויל מחייב זיין בכלל. יא, איז דאס איז די מחלוקת. יביאהו עדים שנטרפה באונס, ופטור. אבא שאול אמר ניין יביא ידידו לבית דין. מאי לאו בקי מפליג מעשה בפחת נבילה דניזק הוה, מעשה בדמזיק הוה. אבא שאול האלט ס'איז די ניזק, וועגן דעם רעדט די פסוק פון ברענגען די נבילה. מה שאין כן אויב עס וואלט אויב מה שאין כן די תנא קמא וואס האלט, ער האלט בעצם אז אין יעדע case דארף די מזיק זיין דער וואס איז זיך מטפל מיט די נבילה, און וועגן דעם האלט די תנא קמא אז מ'קען נישט, נישטא קיין שום סיבה די מזיק זאל דא ברענגען א נבילה אין בית דין. און אז די תורה זאל זאגן פאר די מזיק צו ברענגען א נבילה אין בית דין, און ממילא זעצט ער אריין אויף א אופן ווי ס'איז פטור. אזוי זאגט די גמרא, אזוי וואלט איך געוואלט זאגן, די גמרא לא, כולי עלמא דניזק אזוי ווי רב האט געזאגט א מינוט צוריק, והכא בטורח נבילה קמיפלגי. מען רעדט דא פון עפעס אנדערש, די שאלה איז, ביסט גערעכט, בעצם ס'באלאנגט פאר די ניזק, די שאלה איז ווער דארף ארויסשלעפן די בהמה פון די בור? ווער דארף זיך מטפל זיין מיט די בהמה? ווער דארף זיך מוטשענען מיט די בהמה עס ארויסצושלעפן פון די בור און ברענגען אין בית דין? דאס איז נאך א מחלוקת. פשט אזוי, כולי עלמא מודה אז ס'באלאנגט פאר די ניזק. נאר די שאלה איז, ווער דארף עס ברענגען אין בית דין בפועל? ס'איז נישט קיין פשוטע זאך. און יעצט בעצם די ניזק, די, די, אה, איז לאמיר זעהן, והתניא, אז ס'איז דא אזא מחלוקת, אחרים אומרים, מנין שעל בעל הבור להעלות שור מבורו, ווי ווייס איך אז די בעל הבור דארף ארויסשלעפן די, די בהמה פון די בור, איז. אז ישיב לבעליו והמת, די מת דארפסטו אויך משיב זיין צו די בעלים. אמר ליה אביי לרבא האי טורח נבילה היכי דמי. וואס איז די טורח נבילה איז דאס? אילימא דבבירא שויה זוזא ובאגודא שויה ארבעה. לאמיר זאגן אז אין די בור איז די א בהמה וואס איז אין א בור איז ווערט איין זוז. פארוואס? ווייל מ'דארף עס נאך ארויסשלעפן. א בהמה וואס איז אינדערויסן פון די בור איז ווערט פיר זוז. נו, איז אוודאי גייט ער ארויסשלעפן די בור. איך דארף א פסוק אים מחייב צו זיין? אויב נישט גייט ער דארפן צאלן נאך מער. דיין בור, דו האסט א בור ברשות הרבים. דיין בור, מיין בהמה איז געשטארבן אין דיין בור. יעצט ביסט גערעכט, די בהמה איז מיין בהמה און whatever, no problem. אבער יעצט, יעצט וויפיל איז די בהמה ווערט? די בהמה איז יעצט ווערט אין די בור נאך נאך אפאר הונדערט דאלער ווייניגער ווייל מ'דארף עס ארויסשלעפן. נו איז אוודאי גייט דער מזיק עס ארויסשלעפן, ער וויל זיכער נישט צאלן נאך אפאר הונדערט דאלער. איך דארף נישט קיין פסוק מחייב צו זיין די מזיק עס ארויסצונעמען פון די בור. ער גייט עס anyway ארויסנעמען פון די בור ווייל אויב נישט גייט מען אים טשארדזשען מער געלט. זאגט די גמרא ניין. א בהמה איז ווערט, ס'איז דא א געוויסע amount וויפיל א טויטע בהמה איז ווערט. די בהמה קען זיין אין די בור, ארויס פון די בור, ס'איז נישט קיין נפקא מינה. אזוי ווי זאגסט ס'איז דא א געוויסע פרייז וואס וואס א גרויסע beam פון האלץ איז. די די פרייז איז סיי אין די פעלד סיי אין שטאט. ס'איז דא א set, ס'איז דא א פרייז וויפיל ס'גייט. די חילוק איז נישט קיין גרויסע חילוק. ס'האט נישט קיין חילוק אין די פרייז אליין. אין הכי נמי ס'קאסט געלט ארויסצושלעפן א בהמה פון א בור. אבער ס'איז דא א overall פרייז וויפיל ווען איך גיי צו דיך, וואס יעדער דעמאלטס האט געוואוסט, היינט פארשטייט זיך ווייסט מען נישט, אבער ווען איך גיי צו דיך און זאג דו ווילסט קויפן א טויטע אקס איז היינט געשטארבן, ס'איז דא א standard פרייז פאר דעם. מען ווייסט בערך, מען ווייסט בערך וויפיל לעדער עס קען מאכן, מען ווייסט בערך וויפיל פלייש עס קאסט, ס'איז דא א standard פרייז פאר דעם, דער פרייז גייט זיך נישט טוישן אויב ס'איז אין די בור אדער ארויס פון די בור, און ממילא דארף איך יא פשוט מיך צו זאגן אז די מענטש איז מחיוב ארויסצושלעפן פון די בהמה פון די בור. יא, אמר ליה אביי לרבא, האי טרחא נמי ליכא דמי, אלא מדבבירא שויא זוזא ואגודא שויא ארבעה, אגודה מיינט אינדרויסן פון די בור, איז כי טרח בדנפשיה קא טרח. אמר ליה לא, לא צריכא דבבירא שויא זוזא ואגודא נמי שויא זוזא, ס'איז ביידע ווערט די זעלבע, פרעגט די גמרא ומי איכא כהאי גוונא? אין, דאמרי אינשי כשורה במתא בזוזא כשורה בדברא בזוזא, א beam איז ווערט אין שטאט א זוז און ס'איז ווערט אין די פעלד א זוז, א beam האט א set פרייז, און ממילא א טויטע בהמה האט אויך א set פרייז, און ובכן, ווי מ'האלט יעצט איז די הלכה אז איך האב א בור ברשות הרבים און דיין בהמה איז אדורך און ס'איז אריינגעפאלן און געשטארבן, און די הלכה איז אז איך דארף דיך נישט צאלן א נייע בהמה, אדער איך אדער דיך, ס'איז א מחלוקת, למעשה אונז פסק'נען אז איך, איך בין איך בין די בעל הבור, יא, איך, מיין בור, איז איך דארף ארויסנעמען דיין טויטע בהמה פון די בור, און איך דארף דיך צאלן די חילוק וואס ס'איז ווערד געווען בשעת ס'איז געשטארבן, ביז, ביז, whatever, בשעת ס'איז געשטארבן אין דיין בהמה, לאמיר זאגן ס'איז 300 דאלער, איך דארף דיך געבן 700 דאלער. יעצט, אויב דו האסט אפגעמאכט עס צו פארקויפן א וואך שפעטער, און דו האסט נאר געקענט באקומען פון דעם 150 דאלער, ס'איז דיין פראבלעם נישט מיין פראבלעם, ווייל ס'איז דיין אקס. so איך דארף עס טאקע ארויסנעמען פון די בור, אבער דו דארפסט עס פארקויפן. okay? זייער גוט. דאס איז די הלכה וואס אונז האבן היינט געלערנט. so far so good? זייער גוט. גייען מיר ווייטער. אמר שמואל, די דין, די דין אז מען שאצט, אז מען, אז אז מען מען נישט מחייב א מענטש צו צאלן די גאנצע זאך full פרייז, obviously ס'גייט ענדן אפ צו זיין full פרייז, אבער אז ער געבט נישט קיין נייע זאך, דאס טוט מען נישט ביי, דאס טוט מען נאר ביי נזיקין, אין שמין לגנב ולגזלן, אלא נזיקין. ווען איינער גנב'עט א האמער פון א צווייטן, און די האמער למעשה איז יעצט אין זעקס שטיקלעך, איז קען ער נישט זאגן okay, גיי פארקויף עס אין די flea market, און נאכדעם לאמיך וויסן און איך וועל דיר צאלן די חילוק. דו האסט מיר גע'גנב'עט א האמער, האסט מיר צאלן א האמער, מאך נישט קיין מעשות. נזיקין איז אנדערש, נזיקין איז די תורה א חידוש, די תורה זאגט תשלומין, דא א לימוד אין די תורה מען קען. סתם א גנב וגזלן דארף מען צאלן די זאך אליין. אמר שמואל, אין שמין לגנב ולא לגזלן, אלא לנזקין, ואני אומר, און איך זאג נאך מער, אף לשואל. אפילו א שואל צאלט אויכעט די גאנצע זאך, די סברא אין דעם איז אז אפילו מען האט פריער געזען אז אנדערע שומרים למשל א שומר שכר ברענגט יא די חילוק, אזוי האט מען געזען די גאנצע פסוק פון יביאהו עד אז א שומר שכר ברענגט צאלט יא די חילוק, ער צאלט נישט א נייע בהמה, א שואל איז אנדערש ווייל א שואל סוף כל סוף קוק איך אן ווי ער האט גענומען full responsibility, ער האט עס אהיים גענומען אינדערהיים און נוצט עס, ער נוצט עס פאר זיין benefit און ממילא ער נעמט full responsibility אויף דעם, און וועגן דעם דארף ער צוריק געבן whatever ער האט גענומען דאס דארף ער צוריק געבן. אזוי זאגט שמואל. ואבא, און רב, וואס האט געהייסן אבא, און רב, מיין friend, איז מודה לי, ער מסכים צו מיך. פיין. גמרא איבעיא להו, הכי קאמר, אף לשואל שמין ואבא מודה לי, אז וואס וואס איז אז שואל, ואני אומר אף לשואל, אף לשואל וואס? שואל איז דומה צו ניזקין אדער שומר איז דומה צו גנב וגזלן? איז איז דאס וויל איך וויסן, איבעיא להו, הכי קאמר, אף לשואל שמין ואבא מודה לי, או דילמא הכי קאמר ואני אומר, אף לשואל אין שמין ואבא מודה לי. וואס גייט ארויף אויף די שואל? א שואל קען איז יא שמין אדער שואל איז נישט שמין? וואס מיינט שמין? נאכאמאל, שמין מיינט אז מען evaluate די difference. ס'מיינט נישט אז מען דארף צאלן א נייע, ס'מיינט אז מען evaluate. יא, ביי גנב איז מען נישט שמין, ס'מיינט מען דארף צאלן א נייע, און ביי נזיקין איז מען שמין. תא שמע דההוא גברא דשאיל נרגא מחבריה. איינער געבארגט א האמער אדער א האק פון זיין חבר, תבריה האט זיך צובראכן. יא, א שואל איז חייב באונסין, א שואל איז חייב גראדע ס'איז מעשה מכת מלאכה, זעהט זיך אויס נישט ווי א מעשה מכת מלאכה, אתא לקמיה דרב, אמר ליה זיל שלים לי נרגא מעליא, צאל מיר א נייע האמער, שמע מינה אין שמין, אה, זעהסטו ביי גנב אז ביי שואל מיינט אין שמין, ס'האט א דין אזוי ווי גנב וגזלן, זאג מיר ניין, אדרבה מדאמרי ליה רב כהנא ורב אסי לרב, רב כהנא ורב אסי זענען דארט געשטאנען ביי די דין תורה, און רב כהנא ורב אסי האבן געזאגט רב העי וואו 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 וואס מיינט דאס, וואס מיינט געבן א נייע? דארף נישט געבן קיין נייע, מען קען געבן שמין. זאגט די גמרא אה, פיין, ברענג א ראיה פון יענע part פון די מעשה. ודאמר רב כהנא ורב דינא הכי, ושתיק רב איז שטיל געווען, שמע מינה יא שמין. למעשה איז מען שמין אפילו פאר שואל. איתמר אמר עולא, אמר רבי אלעזר, שמין לגנב ולגזלן, רב פפי אומר אין שמין והלכתא אין שמין לא לגנב ולא לגזלן. okay, אז גנב וגזלן אפילו עולא האט געזאגט בשם רבי אלעזר אז שמין לגנב ולגזלן, אז איינער געגנבעט א האמער און יעצט איז די האמער ווערט הונדערט דאלער, ס'איז געווען פריער ווערט 200 דאלער, דארף ער אים נאר געבן נאך הונדערט דאלער, למעשה די הלכה איז נישט אזוי, די הלכה איז ווי שמואל אז אין שמין לגנב ולגזלן אבער די שואל שמין כדרב כהנא ורב אסי, א שואל איז מען יא שמין, דאס מיינט אז איינער געבארגט א האמער און ער געבט צוריק אין דריי שטיקלעך דארף ער צאלן די חילוק. פיין. יעצט האט מען געברענגט א מימרא פון עולא אמר רבי אלעזר, גייט מען ברענגן נאך א bunch מימרות פון עולא אמר רבי אלעזר. יעצט פשוט צו פארשטיין די קומענדיגע הלכה דארף מען א שטיקל הקדמה. okay. למעשה אזוי, א פרוי האט א baby, איז די ערשטע איז אז עס שטייט אין חומש אז ביי א זכר איז די פרוי איז א פרוי בלוט, יא? איז אזוי, די ערשטע זיבן טעג איז די בלוט איז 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 די פרוי טמא, okay? יעצט זי האט יא געזען בלוט נישט געזען בלוט איז נישט וויכטיג, אבער א פרוי האט א baby איז די ערשטע זיבן טעג די פרוי טמא. יעצט נאך די זיבן טעג, יא, נאך די זיבן טעג איז גייט זי אין מקווה, און דעמאלטס אפילו ס'בלוט נאכדעם ביי א זכר 33 טעג, ביי נקבה הייבט מען אן ערשט ציילן נאך 14 טעג און נאכדעם 66 טעג, איז איז די בלוט הייסט דמי טוהר, אפילו ס'איז דא בלוט, אפילו אויך די בלוט איז טהור'ע בלוט, ס'איז נישט מטמא. okay? so לאמיר לאמיר פארשטיין וואס איז נאכאמאל, ביי א זכר איז זעקס זיבן טעג, ביי נקבה איז 14 טעג טמא אנהייב, און אזוי ווי ס'איז double אויף ביידע אופנים, און און נאכדעם א זכר איז די נעקסטע 33 טעג איז טהור'ע בלוט, day thirty four לאמיר זאגן איז די בלוט טמא, יא די ערשטע 33 איז טהור'ע בלוט, הייסט דמי טוהר, און ביי נקבה איז 66 טעג טהור'ע בלוט און נאכדעם טמא. פיין. יעצט איז אזוי. די פרוי האט מפיל געווען. איז ווייטער. איז ער advanced, איז למעשה הפלה האט די זעלבע הלכות. א זכר און א נקבה. יעצט די פרוי, די פרוי, לכאורה רעדט מען פון מפיל געווען פון די conversation דא. so די פרוי האט מפיל געווען. יעצט אבער ס'האט גענומען צוויי טעג אז די שליה, יא די שליה איז די sac אין וואס די קינד קומט אין, ס'האט גענומען צוויי טעג ס'זאל ארויסקומען. ס'איז נישט די placenta, ס'איז די sac. יא ס'איז דא א sac, אין די sac איז דא די placenta מיט די baby. איז דאס איז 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 די איז מ'ווייסט נישט וואס איז געווען דארט, אבער ס'איז יא again, so ס'איז נישט דא גארנישט דא דערווייל, אבער אבער ס'איז גענומען צוויי טעג ס'זאל ארויסקומען. איז די שאלה איז ווען ווען איז די קינד ארויסגעקומען בעצם? אונז ווייסן מיר נישט ווייל ס'איז נישט גארנישט דא דארט, אבער אין די סומען איז דא עפעס דארט, די שאלה איז אזוי, למאי נפקא מינה, נפקא מינה איז ריזיג, נפקא מינה איז אויב זאג איך יעצט נישט דא, לאמיר זאגן נישט דא קיין בלוט, okay איז די פרוי נישט טמא, די פרוי ווערט נאר טמא מיט דעם וואס די baby קומט ארויס, די פרוי ווערט נישט טמא פאר אויב ס'איז נישט דא קיין שום בלוט, ס'איז נאר דא א חלק פון די sac איז ארויסגעקומען, און נאכדעם די נעקסטע טאג איז די גאנצע זאך ארויסגעקומען. איז די שאלה איז ווען ווען ווערט די פרוי טמא? יעצט די שאלה איז נישט נאר ווען ווערט די פרוי טמא, די שאלה איז automatically אויך ווען ווערט די פרוי טהור. יא? meaning די בלוט וואס גייט זיין אין א וואך ארום, לאמיר זאגן זונטאג איז עס געשען, איז נעקסטע זונטאג איז איז זיבן טעג שפעטער. איז די שאלה איז אויב נעקסטע זונטאג איז שוין איז שוין דמי טוהר אדער נישט, אדער דארף ערשט מאנטאג, דאס איז די שאלה. so זאגט ער אזוי, אמר עולא אמר רבי אלעזר, שליה שיצתה מקצתה ביום ראשון ומקצתה ביום שני. מונה לה מיום ראשון, אז מען ציילט פון די ערשטע טאג. אמר ליה רבא, מאי דעתך, לחומרא? דו קומסט דא זאגן א חומרא? חומרא דאס איז די עיקר.